Нургүлді Әбдіғаниұлы, ақын, Қазақстан Республикасының ақпарат саласының үздігі медалімен марапатталған. Өмірге өлең әкеле берем атты кітабының авторы. Ақын. Қазір түн. Қою қараңғылығы асатын. Жұлдызда жоқ. Аспанда үмітті тосатын. Адасып келеді. Ырғалып оңға да, солға да. Я, рас, мас ақын. Қолында арағы. Жо-жоқ, ойында тек өлім. Тарам-тарам тармақтар. Шұбылған көп өлім. Ол өзін Байроннан артық көреді. Ақиық Абай ғой тіпті. Түр, сезім не деген? Делебе қозғанда долдиып кетеді күштемде. Жоқ әлде, көшенің шамдары тек оның ізіне түскен бе? Жүрекпен жазбайды ол өлімді. Қайрат кем, ақыл жоқ. Есіне түскенде жазады ол тек қана ішкенде. Шылымын тұтатып, мұрнының құшуын қандырып. Қаңғырып келеді. Мәңгілік елінде мәңгіріп. Білмейді ол ешқандай философия дегенді. Ол үшін дүние жаңғырық. Жатырда жатқанда көргені тұңғана. Көрмеген күн бетін. Мүтіксіз атқарып келетін секілді тертеңдік міндетін. Шытырман ойларын шимайлап, шөлмегін таусат. Күнбе күн. Ол өзін қояды анда да мұнда да. Ішінен ызыңдап, сыбырлап, күбірлеп келет мұңдана. Жоқ. Ол өлеңмен дұға оқып келеді. Сырласы түн, дала. Ол да мынау өлара өмірге өкпелі. Қайтпады құстары. Әттеңі келмеді көктемі. Бағдаршам, қызыл түс, шамданып тұр қазір сол ақын өтпелі кезеңнен өткелі. Елегия. Ақ көбік шайнаған, ақ желмен ойнаған, жылқының кісінегені. Кеңдікке құштар кіл, ендікке түспал бір. Түндерде түсіме енет. Сәйгүлік жырымды, жанымды сырымды. Әттең ай, адамдар емес. Мөп мөлдір көздері, тек сол бір кездері арғымақтар ғана түсінеред. Мұқатып кекетіп, кекетіп мұқатып, сыртыңнан мазақтаса да, наданды қара деп, қараны надан деп жоңқалап, азаптаса да, тұлпарым секілді, жырым да кекілді, сен шаңғытқан шабандоз көрсең. Бабасы тақымдап, баласы тоқымдап ат мінген, алып бір қазаққа сана. Жалын жел тараған, еріме жараған, айғырлар түсіме енеді. Түсіме енеді, ішіме енеді, олардың кісінегені. Сайқыға мазақ боп, мазаққа қайқы боп жүргенім осы бір күні. Тұлпар да, мінез де. Сыртым сау, мұң езбе әттең ай, ішім өледі. Өткенге сағыныш, ақ құсым алыбыш, тұлпарсыз тарылды дала, қаптаған көліктер. Көлікте өліктер мүжиді жанымды жара. Жылқының терісі, көң қатқан жерісі. Қамшының табиісі қолыма сіңген. Еміс бір ескегеп, қалғанда кесте боп, өкініш соқтырар санымды ғана.